Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кунысьтымы тылпу кысонъя ёзэз кылдэм дырысен 365 ар тырме. Дано лыдпусэз пусъён улсын туннэ Ижкарысь «Динамо» стадионын сӥё-дано ужрад ортчиз. Удмуртиысь лётчиклы Осетиын синпелет. Вормон нунал азьын Киясаысь Совето Союзлэн Геройезлы Василий Шамшуринлы Уйпал Осетиысь Алагир ёросын синпелет усьтӥськоз. Вашкала удмурт гуръёс чузъяськизы шаерамы кылем шутэтскон нуналъёсы. Ижкарын «Чакара» нимо витетӥез улосвыл куспо фестиваль ортчиз. Шаерамы ог 400 куноос вуылӥзы. Кык но солэсь трос нылпи ваем понна висъяськись коньдонэз уже кутон паськытатэмын луоз. Семьяос та уксёез пиналлы 3 арес тырмемлэсь азьвыл ик басьтыны быгатозы ужась киослы кулэяськись улосъёсы выжонлы. Дальний Востоке, Байкал котыре но ӧжыт калыко мукет улосвылъёсы адямиосты кыскон вылысь сыӵе ӵектон дасяз Россиысь ужъя министерство. Али анай капиталэз уже кутыны луэ пиналлы 3 арес тырмем бере гинэ. Выль улонни басьтонлы яке пуктонлы, дышетсконлы, анайлэсь вуоно пенсизэ будэтонлы. Нылпилы 3 арес тырмемлэсь азьвыл капиталэз выль квартира басьтыны яке корка лэсьтыны басьтэм кредитэз тырыны гинэ кутӥськыны быгатэ. Луоз-а юнматэмын выль ӵектос, тодмо ӧвӧл на, соя трос вераськонъёс, ченгешонъёс мыно. Тодады вайытомы, али анай капиталлэн быдӟалаез 429 400 манет. Кунысьтымы пожарной охраналэн кылдэмез дырысен 365 ар тырме. Солы сӥзьыса туннэ Ижкарысь «Динамо» стадионын сӥё-дано ужрад ортчиз. Пожарнойёсты данъяны вуылӥз Валентина Русаева. Тылпу потонэн нюръяськонъя подразделениос туннэ шаерамы 247. Отын 3000 пала улосчиосмы тыршо. Тросэз туннэ соос Ижкарысь «Динамо» стадионэ вуылӥзы. Озьы ёросъёсысь вуэм пожарнойёслэн ёзэсъёссы стадион кузя колоннаосын ортчизы. Та ёзэз туннэ кунысь одӥгез кужмоез но азинлыко ужасез лыдъяське. Нуналлы быдэ Россиысь пожарнойёс кӧня ке сюрс пол тылпу кысонэ потало. Берло вить ар куспын шаерамы кык поллы кулэсмизы тылпу потонъёс, йылӥз адямиослы юрттэт сётон но. Ми шумпотӥськом, что асьме элькунын туж эскеро пожарной охранаез. Милемлы куинь пожарной депо выль пуктӥзы ини, ремонтировать каро, 12 депоез каризы. И озьы ик каждый районэ, тани ёросэ выль Уралъёс лыкто. Туннэ тани опять ньыль машина ми келялом ёросъёсы. Россиысь МЧС-эн кивалтӥсьёсыз тылпу кысӥсьёс но спасательёс азе но бадӟымесь ужпумъёс пукто. Соосты быдэстон но пумен улонэ пыӵа. Арлы быдэ выльдӥське техника, со унолы капчиятэ быдэстоно ужез. Кылсярысь, туннэ горд атасэн нюръяськонэ роботъёс но пырисько ини. Соос бадӟым, кышкыт тылпуосты кысонэ кутӥсько. Нош гуртоос туннэ шумпото на выль машинаослы. Али гинэ заводысь поттэм «Урал» машинаос кошкизы вить ёросъёсы. Со Алнаш, Вавож, Воткинск, Дэбес но Балезино ёросъёс. Районамы ещё туж бадӟым проблема сюресъёсын на, тӥни та высокопроходимой «Урал» машина быгатоз любой люкетаз ёросамы мыныны, кысыны тылпу ӝуэмез. Иван Грозный эксэйлэн ӵектэмезъя кылдытэм ёзэз туннэ кунамы одӥгез азьмынӥсез лыдъяське. Уго котькуд нунал соос лымы зор-кот шоры учкытэк тыршо улосчиосмылэсь огсыр улонзэс утён бордын. Валентина Русаева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сюресъёслы чаклам уксё туэ пайдаёгес уже кутӥськоз. Солы юрттоз сюресъёсъя муниципал фондъёсты кылдытон. Интыосысь кивалтӥсьёслэн верамзыя, коньдонэз тужгес кулэ интыосы лэзёзы. Огъя вераса, муниципал сюрес фондъёсы ог 700 миллион манет лэземын луоз. Пичи Пурга ёросын 20 миллион манетлэсь ятыргес уксё возьмало. Та коньдон гурт сюресъёсты возьыны но тупатъяны-выльдыны мыноз. Со сяна, юрттэт вуыны кулэ на «Сельские дороги» программая. Со асфальтэн шобыртэм выль сюрес лэсьтыны луонлык сётоз. Куартолэзь пумын ужъёсты кутскыны чаклало ни. Лэсьтӥськом одӥг сюрес Бажаново — Косоево. Отын 34 миллион пала коньдон кутӥськоз, ваньмыз огазеяськон федеральной но, республиканской но, муниципальной бюджетъя. Озьы ик, со сяна, проектъёсмы милям кыкезлэн, кык сюреслы ещё вань на, и ещё вить кайталы куриськиськом на, турттӥськом, ужаськом Министерство транспортаен туж ӟеч. Шаерамы гырон-кизён ужъёс кутскизы. Тросэз гурт возёсъёс та вакытэ бусыоссэс усыяло, толйысь юосты, трос аръем турынъёсты сюдон бордын тыршо. Кӧня ке возёсъёс кизьыны но потӥзы ни. Кӧня ке нунал ортчыса та ужгур паськыталоз. Синоптикъёс оскыто, ӝоген шаерамы куазь няськытгес кариськоз ни. Гуртоослы азинлыко ужаны ӟечесь луонлыкъёс кылдозы. Гурт удысъя но сиён-юонъя министерствоын ужпум пукто ужъёсты вакчи дыр куспын ортчытыны, кидысэз мускыт муэс огыны. Ӧнерчиослэн верамзыя, кидыс туэ азьвыл аръёсы кадьгес ик дасямын. Вераны кулэ, туэ зол умой дасяз Дэри ёрос хозяйствоос умой дасязы. Соослэн туж бадӟым числозы но лыдпуссы, соослэн 94 процент дасямын ӟечлыко кидыссы. Удмуртиысь лётчиклы, Совето Союзлэн Геройезлы, Осетиын синпелет. Вормон нунал азьын Киясаысь Совето Союзлэн Геройезлы Василий Шамшуринлы Уйпал Осетиысь Алагир ёросын синпелет усьтӥськоз. Ӵапак отын Киясаен вордӥськем лётчик Гастелло батыр сямен быриз. Василий Шамшурин вордӥськемын Красногорской гуртын. Егит пияш дышетскыны пыре Воткинскысь машиностроительной техникуме, отын ик лётчик луэ. Туннэ нуналлы Киясаысь но Воткинскысь урамъёс Василий Шамшуринлэсь нимзэ нулло. Совето Союзысь Герой Гастелло тодмо лётчик сямен ик улонзэ вормон понна сётӥз. Самолётэз ӝуаны кутскиз, а отын быдэс машина самолётаз бомбаос. И мар кароно, и со малпаз, если парашютэн васьконо ке, со сюроз пленэ немецъёс кие. Соин ик со аслэсьтыз самолётсэ малпаз именно пуштытыны танкъёс вылэ. 2011-тӥ арын Киясаысь делегация геройлыко улосчизылэн бырем палъёсаз Уйпал Осетие ветлоно кариськиз. Ар ортчыса асьсэос палэнысь куноосты пумитазы. Соку ик Осетиысь куноос доразы Совето Союзысь Геройлы синпелет пуктон сярысь ӵектонзэс шараязы. Ӧтён опять соослэсь басьтӥм, что вот сыӵе пе обещать пе карим вал памятник пуктом шуыса, милям пе уже бюстмы дась, и соин ик мероприятиосмес, та Вормон нуналлы сӥзем мероприятиосмес 7-тӥ числое кутскиськом та Шамшуринлы памятникез усьтонэн. Кияса ёрос администрация та ужен нылпиосты но кыскыны чакла. Кылдӥз ке луонлык, геройлыко улосчизылэн бырем палъёсыныз историен матэгес тодматскыны пиналъёсты но нуллозы. Соосын сыӵе взаимно ужаса, может быть, дальше уже и нылпиосыз, тани мар ке, вормисьёсыз, одарённойёсыз, делегациосын, тӥни сыӵе мылкыдмы вань поддерживать карыны шуыса связь. Со патриотическое воспитаниен туж сыӵе интересной туннэ ужпум, вот конкретно реальной. Киясаысь делегация озьыен Осетие кыкетӥзэ мыноз ни. Василий Шамшуринлы сӥзем синпелетэз сӥё-дано усьтон ортчоз Вормон нунал азьын. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та нуналъёсы кунамы Быдӟым Вормон нуналлы дасяськон уж мынэ. Сӥё-дано ужрадъёс ортчозы шаермылэн но пӧртэм сэрегъёсаз, городъёсын но гуртъёсын но. Солы дасяськон бордын лулысь-сьылмысь тыршо ветеран огазеяськонъёс. Дэбес ёросысь ветеранъёслэн кенешсылэн кивалтӥсез Зиновий Апарин пусъе: валтӥсез ужпум — лек оже ветлэмъёслы улон-вылонын юрттэт сётон, одӥгез но мӧйы мурт ас ужпумъёсыныз одӥгназ медаз кыле. Зиновий Яковлевич ачиз но кузь ож сюресъёсты ортчиз. Ужатэк уг луы. План дасямын ни, планъя уж мынэ. Каждая ветеранская организация ужан кутскемын. Концерт дасяськом, чествовать кариськом юбиляръёсты, ветеранъёсты. Вашкала удмурт гуръёс чузъяськизы шаерамы кылем шутэтскон нуналъёсы. Ижкарын «Чакара» нимо витетӥез улосвыл куспо фестиваль ортчиз. Элькунамы Башкортостанысь, Татарстанысь, Марий Элысь, Свердловск, Киров улосъёсысь, Пермь шаерысь ог 400 куноос вуылӥзы. Фестивалез учкыны ветлӥз Юргис Алексеев. Дышем сямъя туэ но фестивалез усьтӥзы куноосты пумитасьёс, Камсьӧр удмуртъёслэн «Ӟанекай» ансамбльзы. Собере ини фестиваль чаклам радлыкъя азьланьтӥськиз. Сцена вылэ огез бӧрсьы мукетыз потылӥзы коллективъёс, котькудӥз асьсэ палась йылолэз возьматӥз. Татарстанысь Куюк гуртысь ансамбль быдэстэм улсын чузъяськизы Акашка гуръёс. Ми сямен Инмар со нуналэ улӟем. Ми сое быдӟым карыса пӧзьтӥськомы чабей жук, бугыртӥськомы куарнянь, буяськомы курегпуз, пӧзьтӥськомы ӟазег. Соосты ваньмызты огинэ бангышет вылэ тэрки поныса, бангышетэн пиосмурт сое гик куазе поттыса вӧся, корка пыртыса, сое ӝӧк сьӧры быдэс семьяен пукса сииськомы. Фестивале лыктэмъёсты сюан гуръёсынызы тодматӥзы Пермь шаерысь куноос. Кызьы сандык нылмурт дася, кызьы кудӥз тӥрлачиос вуо со палась. Виль тӥрлачи пырыку, обычай сыӵе традиция, что шайтанъёс медаз коркае пыре шуыса, ыбыса басьто вал. Кудо виль тӥрлачиез ныпъяса пыртэ корка, пуктэ ӝӧк сьӧры. Но люкаськемъёсты тужгес но паймытӥзы Башкортостанысь Татышлы ёросысь Линда но Алина Гильманова сузэръёс. Вуим ми асьсэос тӥ доры, туж ик Пусйыны кулэ, таяз фестивале пыриськисьёс пӧлын шӧдскымон йылӥзы егитъёс. Со улсын сцена вылысен чузъяськись гуръёс, оло, эшшо но матынгес, мылокыдогес луизы. Сюлмез бугыртэ кадь. Мон тани будэмын сыӵе, да, мынам анаен, атаен кырӟась вал, соос сейчас ӧвӧл, да, малпаськод ке, сыӵе сюлмез бугыртэ та кырӟанъёс, вань али тани залысь кылӥське кырӟанъёс, кудзэ сюлмез бугырто ваньзэ. Со кырӟанъёсты мон кылӥсько но, пичи дырме тодам вайисько, та улонысь кошкем чыжы-выжыосме тодам вайисько. И котькуд аре сьӧрам тодмоосме но вайыны тыршисько, соос но мед учкозы та концертэз шуыса. Чакара возьматӥз: удмурт йӧскалык культура узыр но чебер, синмаськымон. Кыӵе ми удмуртъёс пӧртэмесь, учке, кыӵе дӥськутъёс пӧртэмесь, кыӵе кылмы, удмурт кылмы, кыӵе со пӧртэм, пӧртэм улосысь удмуртъёс кыӵе пӧртэм кылын верасько, кыӵе пӧртэм кырӟанъёс, эктонъёс удмуртъёслэн. Соин ми, малпасько, быдэс дуннелы туж тунсыко потӥськом. Фестивале пыриськем коллективъёс пӧлысь тужгес но устоосыз туэ толсур толэзе Ижкарын ортчоно калык культурая фестивале пыриськозы. Нош «Чакара» фестиваль вуоно арын мукет коллективъёсты котыраз люкалоз тунсыкооссэ, кин аслаз творчествоез пыр удмурт сям-йылолъёсты утe, егитъёслы пыӵатэ. Юргис Алексеев, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош дано улосчимылы Пётр Ильич Чайковскийлы сӥзем 57-тӥез калык куспо фестиваль азьланьтӥське на. Туннэ но ӵуказе элькунысьтымы классик крезьгурез яратӥсьёс понна шудэ Татарстанысь симфония оркестр. Та минутъёсы концерт ортче Ижкарысь «Металлург» культурая дворецын. Симфонический оркестр Республики Татарстан вуэ кыкетӥзэ, сояз 77-тӥ арын соос вал, и тани али вуо. И, конечно, вуо именно с шедевральными классическими произведениями. Соиз тоже данъяськыны кулэ. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.